Madagasikara, handray ny lalao Nosy. Île Maurice, La Réunion, Maldives, Comores, Seychelles, Mayotte, Madagascar. Nou rezwenn pour nou bann nouvel spor pour ozordi. Simon Bachmann i ranport ankor en meday lor, sa ti dan konpetisyon naze medley 400 met. Sa konpetisyon ti fer ta apremidi kot basen naze Vonto Verona. Kendra Labonte i annan bann detay. Take your marks. Encore deux Malgaches dans cette finale, deux Mauriciens, donc un Seychellois, Simon Bachmann, deux Réunionnais et un nageur pour les Maldives. Donc là, ça part fort, hein, voilà. On le voit, hein, Simon Bachmann qui prend les devants, les autres nageurs qui vont essayer de se mettre dans sa vague, c'est le plus important. C'est ce qu'il va falloir faire. Simon, il va s'engager sur le 100 pape, on le sait très très bien. Sete avek sa lavans ki Simon ti konmanse pour konpetisyon naze medley 400 met. Réussir à le remonter en dos et surtout en brasse. Part avec un peu d'avance. Dan sa enn lakours medley 400 met, i annan 100 met butterfly, Easy pour Simon Bachmann sur le 100 met backstroke, Une 3 pour les deux Réunionnais qui sont juste derrière. 100 met breaststroke, Il a fait de belles compétitions, on l'a vu sur le championnat de France. e 100 met freestyle. Un bon parcours de brasse qui reste dans les pieds de Jean-Baptiste et un 100 crawl qui peut-être E Simon ti mentenir son lavans ziska finisyon avek en letan 4 minit 41 segonn. Bachmann qui va toucher sans trop de soucis, sans trop de pression devant. En 4:41 40. Je sais que mon avantage en pape, je l'ai utilisé. Du coup, je suis parti un peu vite. Après, ouais, ça a quand même eu ses petites limites en brasse et en crawl aussi. Mais bon, j'ai réussi à m'en sortir, donc ça va. Je suis content. I fer trwazyenm meday lor ki Simon i gannyen dan naze. Sa i osi azout sa en meday larzan e kat bronz ki in gannyen dan bann lezot levennman naze. De Simon Bachmann qui est parti avec plusieurs, plusieurs. E ozordi, mon koleg Jefferson pou zwenn mwan, pou zwenn nou an direk apartir Madagaskar, pour li donn nou en bilan lazournen ozordi e kwa ki nou pou ekspekte pour lazournen demen. E wi, bonswar. Nou isi apartir Madagaskar, byensir, kot ozordi en lot lazournen sarze an term 11yenm Zwe de Zil pour lekip Sesel. E parey zot in kapab tande, nou annan meday ankor ki nou'n gannyen dan konpetisyon naze. E zis pour dir zot ki an tou, i annan 27 meday ki'n ganny ranporte dan konpetisyon naze, 15 par bann fiy avek 12 par bann garson. E zisteman, apard naze ki'n ranport bann meday ozordi, Simon Bachmann ki'n ganny sa meday lor, i annan bann atlet andispor ki ti an aksyon bomaten dan konpetisyon atletik ki'n antre dan son dezyenm lazournen. E la i annan Richard Sofola ki ti fer performans 8 met 15 pour li kapab ranport en meday larzan. E apre i annan Rosie Coralie ki li avek en performans 7 met 02 in osi ranport en meday larzan. E apre lazournen in kontinyen en pti pe avek lakours bisiklet osi ki ti annan kont lamont endividyel ozordi, me la ti annan trwa Seselwa ki ti pe partisipe pour reprezante dan sa enn levennman, Mario Ernesta, Dominique Arissol e Ahmad Arissol. E la se Mario Ernesta ki ti fini konman Seselwa ki pli o klase dan 16yenm pozisyon parmi 35 siklis. E fodre dir konpetisyon vreman difisil pour bann siklis apre ki ti annan kont lamont par lekip, e la nou'n vwar kont lamont endividyel. E pou reste zot en konpetisyon road race, se lakours lo semen pour zot fer. Antretan, dan konpetisyon badminton, ozordi, i annan vis sanpyon Losean Endyen dan konpetisyon senp, Alison Camille, ki'n fer en bon depar, nou kapab dir, a la resers sa lannen dan sa Zwe de Zil pour al esey ranport sa tit Losean Endyen avek Maldivyen Abdul Razak, ki ti ranporte dan dernyen Zwe de Zil 2019 Maurice. Zisteman Alison ti bat en zwer Malgas, Razafia, par 2 set lo 0 pour li kapab bouz dan prosen round. Apre nou osi annan viktwar 2 set lo 0 pour Jackim Renaud lo en Maore. E tandis ki lot zwer, Aaron Malcouzan avek Johan Didon, zot in perdi dan zot bann match ki zot in zwe. Apre pli tar, in annan bann match preliminer mix doub dan badminton ki sa osi Sesel in perdi. E zis pour rapel ou ki demen konpetisyon badminton pou kontinyen avek bann lot round senp ek bann doub, e osi konpetisyon senp pe konmanse demen pour tenis de tab e pou annan osi bann lezot konpetisyon, bann lezot levennman dan tenis de tab. Atletik pou antre dan son trwazyenm lazournen demen, tandis ki naze in fini depi ozordi. E demen osi, i bon note ki pandan volleyball, i annan bann match semifinal ki Sesel, lekip fanm pou zwe kont La Réunion. Sa i apartir 10 er bomaten, ler Sesel i 9 er isi Madagaskar, e apre, apremidi, 4 er ler Sesel, nou annan lekip zonm ki pou zwe kont lekip Madagaskar. E zisteman, avan mon kit zot, mon zis fer zot mazinen ki osi ozordi ti annan en match basketball ki lekip zonm Sesel ki ti zwe yer swar ti bat Maurice 67-43. Ozordi zot in zwe kont Mayotte e zot in perdi par zis 12 pwen, 80 lo 68. Selman sa pti bout la, en pti pe dezapwentman parski tou bann lezot lekip, parey Mayotte, ti deza zwe son match avan, in ganny en zour repo, e Sesel zot in zwe yer swar kont Maurice, e ozordi ou kapab mazinen ou ankor en pe fatige, ou bezwen ale rezwe en dezyenm match konsekitiv, e zis mazinen sa skor i par 10, 12 pwen dekar ki Sesel in perdi. Si Sesel ti vreman, dizon, pou zwe son prosen match demen, ou kapab mazinen ki lekip ti kapab vreman fer byen, sirtou apre sa performans enpresyonan ki zot in fer yer avek Maurice. Mersi Jefferson. E zis pour atir ou latansyon ki dan naze, se Angelina Smith, Sophie Frichot e Felicity Passon ki'n ranport sakenn en meday bronz dan zot lakours ozordi. E i osi annan Amos Fairley ki'n ranport en meday larzan. E dan handball, lekip zonm Sesel i perdi zot match kont Mayotte lo skor 28-41. Dan atletik, apre Ivan Moise yer, lekip Sesel in ozordi ranport ankor de meday dan sa disiplin. Sa i de meday larzan, toulede i vin dan shot put pour antispor atraver Richard Sofoula e Rosie Coralie. Osi an aksyon ozordi ti sis lezot atlet dan eliminatwar 400 met, me domaz, zot tou zot ganny eliminen e Vitana Gabriel i annan bann detay. Richard Sofola ki parey labitid letan i partisip dan bann konpetisyon enternasyonal, pa manke pour fer Sesel fyer, ti'n vin avek menm lentansyon dan sa enn Zwe de Zil. Akote li ti senk lezot konpetiter, la Sofola pou gard son konsantrasyon e anvoy 8 met 04 lo son premye lesey ki ti met li dezyenm par deryer en Morisyen. Sofola pou apre amelyor sa performans letan i anvoy 8 met 15 lo son dezyenm lesey, me apre lo son kat larestan lesey son performans pou desann, ki fer 8 met 15 ti reste son meyer rezilta, e sa ti ase pour garanti li meday larzan par deryer en Morisyen. Konpetisyon en pe difisil, selman en pti pe fasil pour mwan la, la ganny en lor konmsi. Mon ti demann en lor, si mon pa pe ganny sa lor la, mon plito mon ganny sa larzan. Me kwa ki'n anpes ou ganny sa lor? Non, apre en pti gin injury lo mwan. Mwan, se mwan mon'n fer mon mye pour mwan, mon'n seye pour mwan ganny sa lor. Se mwan mon'n tenir mon meday larzan. Mon'n tenir menm, pa large. Wi. Apre Richard, ti tour Rosie Coralie pour pas an aksyon. Domaz, Rosie pou mal demar konpetisyon letan i fail son premye lesey. Me i pou apre aranze e pas son larestan lesey. La ti lo son katriyenm lesey ki ti anvoy 7 met 02, ki ti ase pour li fini dezyenm e ranport meday larzan. Byen kontan mon'n fer li. E mon remersye tou dimoun ki'n ed mwan pour fer sa byen. E mon remersye zot bokou. Me toudmenm, kwa ki'n anpes ou ganny meday lor? Ben, mon oponan ti pli for ki mwan. Me selman mon'n lager pour mwan tonm dan lager meday larzan touzour. Osi an aksyon ozordi ti Lia Pool, Mary Dubel, Dora Samson, Neil Azemia, Caleb Vadivelo ek Shane Fred dan eliminatwar 400 met. Domaz, personn antre zot pa'n reisi kalifye final. Lekip zonm basketball Sesel in byen demare dan sa 11yenm Zwe de Zil. Yer zot ti bat Moris dan zot premye match group. Lekip Sesel pou fer premye lanmwatye sa rankont fini byen dan zot lavantaz, kot zot ti skor 35 lo 24. Dan trwazyenm e katriyenm kar, sa lekip ti kontinyen enpoz zot dominasyon lo Moris. Zot pou fer viktwar 67 lo 43. Zis apre sa match, nou lekip ti ganny reaksyon asistan lantrener lekip basketball Sesel, Grégoire Skolasik. Mon krwar pour dir nou fer bon game, mon moral in la. E lavantaz ki nou'n gannyen, nou kapab asize, etidye Moris kot i zwe, nou al son premye game. E mon krwar pour dir nou fer li. E zisteman, ki sa premye viktwar la i vedir pour Team Seychelles? I moral pour nou, nou pa fini la, nou annan Mayotte demen, e nou bezwen travay ankor pli for ankor Mayotte. Akoz nou bezwen koriz en pe nou bann fot ki nou fer dan sa game, nou kapab al tenir Mayotte. Zisteman, Grégoire, la, en pti pe la, mon pe vwar pozisyon Sesel la, apre sa ki ou'n vwar ozordi, eski ou krwar petet zot kapab sorti dan group, progres dan sa knockout? Wi, definitivman, akoz nou pe al pour sa group knockout. E menm pli lwen si nou kapab ariv dan final osi, enportan pour nou sa bann game ki reste. E lekip basketball zonm in an aksyon ankor ozordi, parey mon koleg Jefferson in anonse pli boner, kot zot in rankontre Mayotte. Lekip i perdi zot match 80-68. Toudmenm, lekip Sesel i ankor annan en sans pour meday si zot pase dan staz semifinal. Lev pwa, Sesel ti ranport son premye de meday lor dan sa domenn yer par Shakira Rose. Pour bann zonm, Cyrus Farabo e Derek Gomme ti osi sakenn ranport trwa meday larzan dan zot kategori respektif okour zot lazournen yer, e Julio Moustache i donn nou plis detay lo la. Et à la première place, nous avons Shakira Rose des Seychelles. Se dan kategori plis ki 87 kilo pour bann fanm ki zenn atlet lev pwa Shakira Rose in kit son mark pour sa 11yenm Zwe de Zil. Avek 73 kilo dan snatch, sa ti garanti li en meday larzan, zis 4 kilo an mwens ki sanpyon dan sa enn levennman. 102 kilo dan clean and jerk, in toudmenm kit son oponan par en lekar ase gran pour ranport sa levennman e an total osi de premye meday lor pour Sesel dan konpetisyon lev pwa. Shakira in remersye tou dimoun ki'n siport li e i dir ki sa rezilta i lankourazman pour fer pli byen alavenir. Lager ti en pe tight, selman mwan osi mon en fighter, mon bout fer li. E mon fodre kontinyen train pour ankor dan 4 an, akoz Zwe de Zil pe fer kot nou. So, fodre tap tou la prezan. Mon santi mwan mon happy, mon le remersi Bondye. Mon ti met tou dan lanmen. Mon le remersi mon trwa coach, Coach Dixie, Coach Reginald, Coach McDo, mon sekreter weightlifting, Barbara Rowe, bann dimoun ki ti laba deryer, konman dan warm up area, mon bann koleg dan weightlifting, mon paran, mon fer li pour mon ser osi tou, ek mon training partner ki pa'n bout vini. E mon le remersi NSC, tou dimoun ki'n ede pour fer bann keksoz posib pour nou vin pli flexible. Mon le remersi SDF osi ki'n kapab konpran ler mon ti pe fer mon bann training, mon dan travay. E lo kote zonm, ki dan kategori 109 kilo, Cyrus Farabo in ranport le trwa meday larzan avek 105 kilo snatch, 130 kilo dan clean and jerk, ki fer en total 235 kilo. Premye sete Morisyen Kelvin e trwazyenm ti Komoryen Said Amoura. Mon performans pour mwan, mon donn sa ki mon kapab pour sa letan ki mon gannyen. Nou sey tap tou pour nou rod meday lor, me selman nou rezilta, nou ganny silver. Kekfwa pli tar, nou a ganny en bon lasistans la, nou a pouse, nou a rod sa lor. Dan kategori 109 kilo e plis, ankor la nou atlet Derek Gomme i pran sa trwa meday larzan avek 120 kilo dan snatch e 150 kilo dan clean and jerk, ki fer an tou en total 270 kilo. Konpetisyon ti en pe tight, me selman nou lager, lager mon reisi fer li, mon reisi anmenn trwa silver. Mon lager. Mon remersi mon Kreater. Mon remersi mon coach, mon remersi mon paran, mon bann zanmi, bann ki deryer mwan. Selman ankor dan 4 an, i pou kot lo nou later, meday lor. I fini par devan Maore Jacques Badou e premye ti Renyonnen Brian Virginie. E yer, se ti lot zenn prometan, Joelita Coloma, ki ti ranport meday pour Sesel. Trwa meday larzan dan kategori 76 kilo pour fanm, avek rezilta 86 kilo dan snatch e 106 kilo dan clean and jerk, ki ti fer en total 192 kilo. Sirman, sir ki lavenir sa spor i dan bon lanmen. Mon vreman kontan, lager pa ti fasil, e mon kontan mon'n fer li, akoz parey mon ti fer zot konpran ki pou annan meday, nou pa ti ankor konnen ki kouler, e la nou'n arive, mon'n lager pour silver. Mon annan en ta letan pour mon ale, mon ankor zenn, so mon pare pour defann mon tit and fer pli byen ankor. E atlet byen eksperyanse dan lev pwa, Terence Dixie, li in ranport trwa meday bronz. Mon sorti lwen, ni en meday mon pa ti pe war mwan. Zis mon war mwan lo en podyonm. Wi. E ki manke pour fer sa diferans parey labitid? Parey nou pou dir toultan, erdtan ki ou mete dan training, si ou napa sa bann kantite erdtan, definitivman, ou rezilta pa pou sitan parey. Me selman, given time ki mon'n gannyen, mon satisfe. Mwan, mon ankor, pour mon laz, mon ankor kapab donnen, mon pa konnen me mon fer li. Mon kapab donn ankor en pe. Kantmenm en dernyen, mon pa konnen. An tou, Sesel in reisi ranport de meday lor, 15 meday larzan e set meday bronz dan sa konpetisyon lev pwa dan sa 11yenm Zwe de Zil ki pe fer Madagaskar. Vis sanpyon Losean Endyen, Alison Camille, byen demar konpetisyon senp pour bann fanm dan badminton. Ozordi, dan premye round eliminatwar, Alison ti fer viktwar 2 set lo 0 kont en Malgas e in osi annan viktwar pour Jackim Renaud lo kote bann zonm e Luo Jui ti perdi en match eksitan 2 set lo 1. Nou pou annan en reportaz pli detaye lo sa size dan enn nou prosen bilten. Apre lakours kont lamont par lekip, ozordi nou lekip siklis ti an aksyon ankor, me sa fwa si dan kont lamont endividyel, 25.9 kilomet. La ti annan trwa siklis Seselwa e parmi bann pli bon performans ti sorti kot Mario Ernesta ki ti pli o klase. Plis detay avek Jihad Boniface. Ankor la, lakours ti demar kot stasyon petrol Genova. Sa fwa si, zis trwa siklis ki ti pe partisipe, sa i Mario Ernesta, Ahmad Arissol ek Dominique Arissol. Se Dominique Arissol ki ti premye pour ganny large pour Sesel, swivi par Mario Ernesta e dernyen ti Ahmad Arissol. La, ti annan en distans 25.9 kilomet pour nou trwa siklis kouver. Direksyon pour nou bann atlet ti Rocade, Damami, Mazo, Ambomati, Rukadi, Mambo Mamangala, Itazia e retourn Rocade. Me ankor la, se bann siklis Renyonnen ek Morisyen ki domin en pe sa lakours, zot reisi anmas nou bann siklis fasilman, menm si nou bann siklis ti pli for ki lekip Madagaskar, Komor ek Mayotte. An kitan Inantianza pour retourn Rocade, Arissol ti'n pas devan lekip Mayotte ek Komor. Me alafen lakours, Dominique Arissol i fini avek en letan 41:38.24 segonn, ki ti met li dan 23yenm pozisyon. Ahmad Arissol, li, i fini avek en letan 40:36.06 segonn, e meyer letan pour lekip Sesel ti al pour Mario Ernesta, ki li i ti fini ek en letan 38:42.69 segonn, e sa ti met li dan 16yenm pozisyon. An 2019, nou lekip pa ti ranport okenn meday dan bisiklet. Pour sa lannen, avek selman en lakours lo progranm, sans meday i dan dout. Nou'n train, nou'n vin delivre. Selman malerezman, ti annan en bon pe divan lo parkour. Apre osi bomaten, ti pe ganny problenm malad. Selman mon pa'n les sa dekouraz mwan, mwan, selman mon'n ale, mon'n fer li. Selman 16yenm dan 35 boug, i pa mal. Selman ankor dan 4 an, Bondye pitye, nou a sey vin en pe pli for. Selman parey mon pe dir, mon annan bon pe exposure tou, bon pe training. Ya. Kont lamont par lekip, nou ti ganny en pe difikilte ozordi. Zot in bout organiz sa semen, me selman nou, fransman laverite, nou pe ganny en pe difikilte avek problenm medikal. Konpran, malad en pe depi de zour apre kont lamont par lekip. Selman, anyway. Apard sa, mon pe get nivo bann lekip, bann la i for. Fodre nou osi nou pa esper 4 an pour nou train. Fodre depi ler nou desann la, nou met pare pour letan sa 4 an i vini, nou pare. Mon pa satisfe akoz 26 pwen 500 maye, mon pe fer average speed 44 pour 44, 36 minit, ozordi mon fer 40, very bad, very bad result. Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Spor, Marc Arissol, in dir ki zot ti annan en problenm akreditasyon, me ki aprezan in ganny rektifye. Nou ti osi ganny son reaksyon lo performans lekip Sesel ziska ler. Nou'n annan enn de bann pti issues ki nou'n fer fas avek isi, ki sekretarya in war li, petet parfwa zot lanmen en pti pe anmare. Enn bann primordyal, sete akreditasyon, kot nou ti'n vwar pour dir mazorite nou sekretarya pa ti ankor ganny akreditasyon. E sa in arive kanmenm sa semenn ki la. Me by Mardi koumsa, tou dimoun in kapab ganny zot bann akreditasyon. E keksoz pe bouz dan en lot direksyon prezan. Selman sa akreditasyon in anpese ki nou'n kapab donn sipor, akoz sak bann dimoun lo sekretarya ti atase avek en sport partikilye, en disiplin. So, nou pa'n kapab donn sa sipor ki nou ti kapab donn sak bann diferan disiplin parey letan nou ti napa akreditasyon. So, vreman, mon pe dir ou, sa in en keksoz ki'n ganny rektifye pour le moman. E nou pe seye, nou pe fer bann moral, sey lev bann moral bann staff, akoz zot moral ti en pe ba, akoz letan ou la pour vin siport bann atlet e ou pankor kapab ganny sa bann akreditasyon. So, sa ti en pti pe problenm. Me selman nou'n vwar la keksoz in konmans bouze, zot in ganny zot akreditasyon e zot pe donn sipor o maksimonm ki zot kapab. Lot problenm se transpor. Transpor, li osi, sa parfwa ti annan serten pti issue transpor ki nou resevwar. Me selman, nou'n annan meeting avek lotorite e sa osi i pe improve. E nou pe osi annan bann dimoun ki dan sekretarya ki'n ganny bann transpor ki'n atase avek zot. So nou pe osi petet, letan mwan mon kot lofis, oubyen lot dimoun i kot lofis, sa transpor i kapab ganny servi pour asiste bann leres dimoun. So nou pe sey rod fason, nou pe sey rod plizoumwen solisyon la. Akoz la nou dan en game, so nou focus se pour nou fer byen, so nou pa kapab les sa bann pti keksoz koumsa pez nou ater. E basketball, li ki ti son problenm, li ti annan en problenm avek basketball, non? Zot la dwa areste, etsetera. OK, basketball, plizoumwen, ti annan en pti pe problenm lo kote lozman, ti tre bon, akoz i en lotel ki zot in ganny mete ki nouvo. Me selman, prensipalman, letan mwan mon al vizit zot, nou'n asize, nou'n ganny en meeting avek zot, nou'n vwar problenm ti avek petet zot bann manze, akoz ti napa bon koneksyon avek korperasyon avek zot lotel, manze ti en pe fre, manze pa ti alaoter. Me la ki nou'n fer, Mardi bomaten, mon'n monte avek en lekip, kot mon'n ale, Lendi, sirtou Lendi bomaten sa, kot nou'n diskit avek management pour nou kapab gete ki mannyer nou kapab aranz bann keksoz. Ti annan menm issue avek delo so, tousala nou'n sey adrese. E nou'n met en dimoun atase avek zot, ki pour zot kapab call sa dimoun, si i annan okenn keksoz, zot call sa dimoun e sa dimoun a kapab adres zot. Lot problenm ti osi medikal, akoz parey ou konnen zot en pti pe retire. Me sa i pa en desizyon ki NSC ki'n pran, i totalman avek lorganizasyon zwe, ki zot in ganny met en pti pe pli lwen avek leres marmay. So nou'n fer sir ki zot osi ganny en dimoun medikal ki pe vin vizit zot, pour fer sir zot osi pe ganny menm tretman en pti pe partou, parey tou bann lezot atlet. E lo kote performans Team Seychelles ziska ler, ki mannyer ou war performans? I vre ki nou bezwen reste pozitiv, me selman parey mon dir ou, i vre i annan en pti dekalaz akoz, me selman, par egzanp, nou annan atletik, badminton avek naze ki nou annan still lespwar, i pa ankor fini. So nou ankor annan still lespwar pour meday lor. I vre ki nou, ler ou pe get, fer en pti konparezon pour vwar pour dir nou performans in desann en pti git, me selman nou ankor annan still lespwar. Yer swar osi, 5 kont 5 basketball in fer viktwar lo Moris. So mon krwar nou bezwen reste pozitif. E petet lafen nou ava kapab fer en pli bon analiz pour nou kapab regarde si nou annan en bon, en meyer performans oubyen ki bor nou pou bouz pli devan avek spor Sesel atraver sa zwe. Zwe Dezil de kote, pour sa enn regatta, ti annan bann aktivite sportif parey labitid, kot la ti annan bann lekip beach soccer ki ti pe partisipe pour sa aktivite saritab. Plis detay avek Stana Esparon. Apre 3 an labsans, regatta i fer son retour. La, bann aktivite sportif ti lo progranm, tel ki basketball, volleyball e beach soccer. Ti annan nef lekip an tou ki ti anrezistre pour konpetisyon beach soccer, en aktivite ki Grand Case i sponsor. Lekip ti ganny divize an de group. La, zot ti annan pour zwe en fwa ek kanmarad. Alafen konpetisyon, Trwazyenm plas ti al pour Cable, i ti bat Bibloc 5 lo 2. Final ti ant Dame Boys ek Moucha Boys. Premye half, se lekip Dame Boys ki sorti pli for, 3-0. Alafen, toulede lekip i draw 3 lo 3, e la zot ti pou bezwen tap trwa penalti sakenn. Skor final, se lekip Dame Boys ki bat lekip Moucha Boys 3 lo 2. Konpetisyon an zeneral, i pa ti tro konpetitiv. Me selman nou, nou'n vin pour gannyen, me selman i pa ti tro konpetitiv, ti mank en pe tim ler ou pe gete. Fransman dir ou, nou pa'n prepar nanryen, selman zwer nou ti'n fini koze pour dir nou pa zwe sa konpetisyon. I annan diferans, sa pou et Heineken, pri, apre teren li menm, nou pe zwe beach soccer menm. En pti pe lo kote kekfwa lo lalimyer, selman at least, ler ou pe gete, i pli enteresan. Ti osi annan en match legzibisyon pour bann garson anba 12 an. La ti annan bann pri byen enteresan ki lakonpannyen Grand Case in sponsor. Ti osi annan bann pri lo baz endividyel. Mario Thomas, meyer zwer. Dajil Bonhomme, meyer goalkeeper. Wi, konpetisyon pa mal debrouye pour sa semifinal ek sa final ki nou tonm ladan. Wi, marmay in byen zwe e nou'n donn tou sa ki nou ti annan. E selman sa tim in sorti en pe pli for. Me osi nou, lo kote kot nou, nou'n fer tou nou mye, me nou'n ganny sa dezyenm plas. Nou dir mersi. Preparasyon avek nou bann coaching ek bann management, nou'n abou arive ozordi pour esey fer li, ba en pe, ek en pe difikilte. Selman nou'n arive fer li byen. E top scorer ti al pour Lorenzo Waro. An vi ki ti annan Zwe de Zil ki clash avek sa dat, nou bezwen fer li atraver bann dimoun ki i pe donn zefor pour kapab fer aktivite vin en realite. So, nou rod en endividi ki'n dedye son letan avek en sponsor ki'n pare pour back up sa. E sa lannen i en keksoz enteresan, anfen, i en aktivite ki pa'n ganny fer by en lasosyasyon, me selman nou turnout ti parfe. Nou'n kapab ranpli tou bann lakantite tim, and even nou ganny extra team pour nou kapab vin partisipe. So, mon vreman happy avek ki mannyer sa levennman in vini ozordi. E nou ava organize ankor ki dan lefitir nou ava kapab fer sa. Nou kit nou sponsor Grand Case, definitivman. E, yeah, nou look forward to bann menm levennman koumsa dan lefitir. E avek sa, nou'n osi ariv lafen nou bann nouvel sport pour ozordi. Mersi pour swiv. Ziska ki nou rezwenn demen.